maak vir my vol. Hoe ken ek jou nie dalk nie? No, sir. We've never met before. Maak vir my vol asseblief en gaan van die water en die olievlakke na. How much? Vol asseblief. Sorry, sir. I only speak English. No problem. Well, good day to you, sir. I currently feel a profound desire to replenish the propellant of my motorized vehicle. Therefore, I cordially request you to transfer from your subterranean reservoir a sufficient quantity of combustible fluid of the highest octane rating to fill the appropriate receptacle of a said means of preambulation to the brim. How? Do you have a problem, sir? I thought you said you only spoke English. English. That is not English. My dear sir, are you veritably attempting to insinuate that you do not even recognize the language which you allege to be your singular means of communication? How? Let me attempt to elucidate in the most elementary terms. Your paltry grasp of the English vernacular is frittering away the time at my disposal, or as I would put it, in a more civilized, intelligible language, dit is flippend duidelik dat jy boggerel van Engels al weet. So kry jou agterend in rad en maak hierdie verdomde kar se tank vol voordat ek hier uitklim en jou iets aandoen, want jy mors my blerrie tyd. Verstaan jy nou? Ja, meneer. Ik maak hem vol, meneer. Afrikaans is veel beter. Ok, nou nadat jy die petroltank vir my vol gemaak het, gaan van die olievlak na en kyk dan sommer ook vir my in die knormoer. Ik heb die olie gecheckt en ik heb die petrol gevouwen. Maar ik denk, ons moet die mevrouw, die was dan net zo laat staan.